Kä nɛ kɔn yɛn Lɔw Nueer mi la lueek kɛ yɛ ɣöö nɛnɛ cuarɛ wä kamda ja̱a̱ŋ thilɛ mali, thilɛ mali yo̱o̱. Ɛ ɣöö kɔn tɛkɛ ja̱a̱ŋ ti ɣɔaar kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ rɛy köör ɛmɛ. Te Dɛŋ Bol Aruɛy te thi̱n, te Jol Nhɔm Ŋɛk te thi̱n, te Gɛrɛŋ Jɔ̱ɔ̱n te thi̱n, kɛ Dɔktɔr Ukuny, kɛ Tɛɛt, kɛ Nyawa Wi̱i̱l inan cɔal Ciöt Dee Di. Kɛ nɛ kɔn ti la gaat Lɔɔkä. Te Duŋdi̱t Media thi̱n. Kɛ Mary Nyandɔw Pal. Kɛ Akobo Generation for Change. Kɛ Cieŋ Nɔa. Ɛ nɛ yɛ tɔ̱. Kɛ Dɛn Tɔŋ Duɔ̱ɔ̱p. Ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö nɛ yɛ tɔ ko̱r ɛ tɛɛr kɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö ko̱r social media ɛ jɛn joc na. Ɛ ɣöö ni Akobo Generation for Change. Mɛtdan cä wee nɛnɛ kɛn kɛ advisor kä te gɔw. Ɣöö mi ca lar kɛ la jiɛ jɛ 99% true. Yɛ cieŋ ɛ dan ɛ bi ko̱r bi nyieny kɛ thiaŋ. Cä wä kä media cä jɛ cikɛ wä nɛnɛ ɛ a duuc cɛ tɛth piny wɛ thok liɛl. Cuɔ gaari jiö nɛnɛ ruac ɛmɛ tämɛ bia dɔw liŋ cɛ dee pa̱. Mi a lat di nɔnɔ, Akobo Generation for Change ciɛ kac. Nyinkiɛn diaal kuakɛ ta̱a̱ bawu. Jɛn ka advisor kä te gɔw. Mi ya ŋa advice ɣöö nɛnɛ lɛlɛnɛ. Wala mi la riɛkdiɛn kärɔa ɣöö cieŋ ya wä go̱o̱r kɛ kä a di yɛ mi dee ka̱m kɛ. Mi ya wä muɔc kɛ muc cakɛ jek la jiök ni ji̱ käp ni aŋak. Ɣän kɛ kui̱c ɛmɔ. Nɛ kɔn ni tɔ̱ tiɛɛn kɛ gɔaa. Tɛ̈r kɛ ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ko̱r media, ko̱r mi di̱i̱t. Ɣän cä jɛ wä run ca lat di nɛnɛ tɛkɛ ja̱a̱ŋ ti cɛ detain kä Akobo. Ja̱a̱ŋ community. Ja cä loc ni ɣöö nɛnɛ community ja̱a̱n ni thilɛ kɛ ɣɔnɛ te ni nyier ja̱a̱n ni ti a kuɛn ɛ kɛn te kä Akobo. Thilɛ ja̱a̱ŋ ti la ja̱a̱ŋ community ti te kä Akobo. Bia nyɔk seconded bä yɛn ji̱ media ni ɣöö nɛnɛ thilɛ ja̱a̱ŋ ti a käp kä Akobo. Nɛy tëë tɔt tëë kɔn tëë ya käp. Cakɛ kä la̱th tetdɛ buny. Ɣöö mi ŋut dɔɔw tɛɛkɛ mec kälɛ dɔ̱ŋ dee raan dee ben bär tetdä nath. Mi wä ɣɔw rɔ päl piny. Ba ji̱ buny ba kɛ ko̱n nɛɛk kɛ ji̱ ICRC. Kɛ duɔ̱ɔ̱p bɛ däk kɛ cop kä nɛɛkiɛn kɛ jɛ. Kä ni̱n tëë kɔn ni ɛ ko̱r pa juɔ̱ɔ̱r dee dan ɛ ya tɛr. Nɛy tëë ya käp tëë ci ben kään kä Walgak kɛ näk ɛ näk kɛ na. Ɣöö ba kurɛ ŋa̱c ɣöö a i̱ ɣöö ciɛ jɛn ɛ näk naath tëë ya käp. Cakɛ kɛ nööŋ, ca kɛ nööŋ ni ɛ wanɛ. Cä kɛ ben thälämu kä ICRC kä cikɛ cop kä nɛɛkiɛn. Nyɛ da̱ŋ rɛw kɛ wun ni da̱ŋ rɛw. Ɛnɔ dee kurɛ wä näk a i̱ ɣöö näk ɛn a dee ɛn a näk di. Thilɛ a i̱ ɣöö mi näk tha̱a̱ŋ nath kä päl tha̱a̱ŋ nath. Ɛnɔ bia ku wä rep yɛn ji̱ media ni. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t.